Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 11 tarík Epril 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar militari kaunsilor sorbora Min Aung Hlaing 5 bosórolla Bormar raza boni baade Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagir torfóttu ekkán elannama jari goijjé aijja. Elannamar mazé foila cúrut hoódde, Arkanor mazé 17wán town, 17 townor mazé ehón Mog bagir hátor mazé 14wán foijjonto town kontrol asé buli hoi hoiyé. Ar tinnán ziín town asé militari kaunsil hókumotor hókumot solodde héndilla, híinoré 2027or age age solodde 2026or mazé híinoré yó fota gorí azad gorí felaibó hén hoi boro challenge loiyaré elan diyé. Héçe aró Mog bagiye ehón sirif Arkanor mazé larái gorédde noó, larái goríbar fúañti fúañti baki ham ziín asé azad goríbar, azad gorí baade lagede híinoré yó ham gorér. Aró hoiyé de ze thaimor mazé Mog bagiye Arkanot azadilla buliyaré larái cúru goijjé héñtte kobza gorí azad gorí felai faittó. Mogor ham ziín zorurot asé híinolla buliyaré mukammal azad noó goré de zorurotor uore. Ziín ehón azad noó de town ókkol asé, elaka ókkol asé, híinoré 2027or age age abad gorí, azad gorí felaibó hén hoi hoiyé. Aró Mogor midiyat aró lekédde, dórmo sára zalemor sordare thuaimó nenga hoóde híte sirif hotá hoóde noó, hotáttu aró ham bicí goré, ham loiyaré juwab dede, ham loiyaré anjam dede. Hétolla buliyaré hítar fáisala, wotol fáisala, ziyán fáisala goré híyan goríyaré yó dahá, yíanolla 2027or age age fura Arkan Mog bagir hátor mazé kobza ói zaiboi de híyanor ekin hítarattú asé buli hoiyó leikké de asé. Aró ehóno militari kaunsil loi Arkanot zaga zaga larái ókkol gorédde asé, ziín militari átot kobza asé de, endilla town ókkol baade yó Irawaddi elakat óiti hár zagar mazé lagatar Mog bagiye militari kaunsil loi mukabela jari raikké de yíanoré yó hoiyé. Motolob yíanor uore Rohingyar lidar, Rohingyar politician, siyasi dhai ókkol ar Rohingyar activist ókkol hondilla sóic raké, yían Allahu alam. Yíanor mazé hom az hom oddúr óit fare, 2026or mazé militari kaunsil hókumotor mazé aiccé, yárfore gotá hailla hókumotoré gosi loiyé. Ehón 4 mac foijjonto solér, ar muúntu asé de 8 mac, 8 macor bútore óit fare ziyán Thuaimó Nengaye aijja elan goijjé, yían dialogue or zoriya yó óile óit fare. Kiyólla millotun wahida beggúlun ar duniyat soledde hálot ehón héndilla. Hétolla hás gorí Rohingya bái boináin beggúlune ekkán hotá zorur yad rakíba, ar yíanoré hákikot talac goríyaré saibá. Jong adde siyasotor age arókkan dhoóñr taakot asé. Yían óilde dialogue, buzábuzi, ze háfe hoóñijje hé háfot diyaré bic tulón. E lofzó ibá laráir lofzóttu aró bicí pawar, ar uggúa mulakate házaro lakó masala hál gorí fare. Rohingyar hásiyotor tokdiror mazé híyan nái. Híyan goríbolla sailé, zetará goríbolla sar hítararé hé hon hon munafek dalal ar dhoilla bodhoilla ilzam diyaré koumor somajottú foijjonto niyalai di féle. E hotá iín nizor góttu, zefottú, zubanottú monzakká hísafe banaiyaré hoóde noó, iín duniyar hákikot, kitafottú kaid ókkole, scholar ókkole, ar boro boro coksiyot ókkole hoiyé de estemal gorí duniyai soledde yó ehón híinor uore. Mogor Rohingyattu etebar nái. Etebar asé de sirif afuwa, óiya noiya, monzakká hotá, ar jútha misa hotár uore etebar goré de, hók hákikotor uore honódin Rohingya koume etebar nogoré. Yárbade arekkán zoruri hóbor, gotó hailla biínna 10 bazedde tunor mazé Bangladecór muhajirin Rohingya kemp Baluhalittú uggúa Rohingyar nojuwan fua nabdoijjat mas saibólla giyé dé thaimor mazé doriyar hañsat ya doriyar soror mazé bou garaiyé dé maim bounot foriyaré théng ekkán bari zohóm ói giyói. Íbar nam óilde Muhammad Sadek, 50 bosór, Baluháli kemor mazé tákito. Zeéñtte main bomot fori baade hé elakar mazé asé dé BGBr zimmadare boyan goijjé dé mutabek foóila héçe elaj goríbolla bóliyaré saiyé kemor mazé, mogor héddur elaj nái dé híanolla bóliyaré Koksbazar Sodor hospitalor mazé foóñsai diyé. E Ruáingga ókkol Bangladecót híjorot gorí aái baade yó endilla hótara hálotottú basi nofarér. Ar Bormár héçahottú Mog bagiyé ar Bangladecór héçahottú yó main bun ókkol hás gorí Nafodoijjar dunú bodhar saidor mazé gañrai raikké. Manúic ókkol aá-za goré dé dukkóre bordac gorí nofari mas saibólla za dé honikka honó asanir sáñte héndilla larer zaga 24 gónta dhoror zagar mazé za dé noó. Ehón híinottú yó Ruáingga ókkol mahárum, sirif ekzon noó, endilla hámica maimot fori foriyaré hás gorí muhájir Ruáingga kemottú manúic ókkol zan zargói, théng zargói, yá bari duk far. Ar ehón Muhammad Sadekor hálot bicí norom, ar endilla gorí zohóm óiye dé base ne nobase endilla hálot dé yíano BGBr torfóttu diyé dé boyan mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhájir Ruáingga kemor mazé Ruáinggar siyasi samaji numaindigi gorédde UCR komitit, UCRor ofisor mazé aijja areggúa bodda program, ze programor mazé Ruáinggar nuwa jenerecon, yut ókkol, estudent ókkol ar nojuwan ókkol házir óiye. Ar aijjar programor mazé torbiyot diyé dé nojuwan ókkolor dilor mazé jazba wotoni foida óibolla ar hókmottari ar nizor pawar háisiyot ziyán asé yíanoré sini faribólla bóliyaré nizoré nize azad mehsús goré dé ar nize nizolla fáisala gorí faré dé, héndilla ar zonor gulamir tole noó dé ar nizor hákikot, Arkanor aidiyoloji, Arkanor báfa, Arkanor azadir báfa, fottí ekkán nizor nozoriyati torbiyot dibálla bóliyaré program raikké. Híbar mazé eskulor eskulla fuain, estudent óti ar talibe elóm, madarasar foróinna fuain óti beggúlun házir óiye. Yíanot ekkán cis UCR komitir torfóttu yár agottú boyanor mazé beggúlunoré hoói diyé dé, Ruáinggar bútore, Ruáinggar somajor mazé alemottú alem foida ó, maistorottú maistor foida ó, háfezottú háfez foida ó, tobolik walattú amir sáb foida ó, mogor lidar ókkolottú lidar kella foida noó hén hoói ekkán sóc raikké. Ehón United Council of Rohang, UCR or zoriya lidarottú lidar foida óibolla bóliyaré ziyánor zoriya noóito híanoré tuai fai. Ehón yían koumor bútore céñc ói zaibou goillá, hás gorí nuwa jenerecon nojuwan ókkolor training íba ar torbiyot íba dedde. Héçe bútore lidarottú lidar foida noó dé ekkán háisiyot asé dé. Ruáinggar somajor mazé beci issá maincóttu gulami sóc, gulami sóc endilla ekkán hóraf cis dé, ziyánor mazé azadir honókkán cis nuaiyé, hímmotor honókkán cis nuaiyé, ar nizoré nize behétor dé busiyán nuaiyé. Hétolla foila cúrur mazé yían céñc goríbolla yár agor nozoriya, aidiyoloji iínoré bad di félai ehón nuwa zamanar, nuwa woktor, nuwa hálotor nozoriya, aidiyoloji nizor demakot, dilor mazé aníbolla. Yárbaade aró hítara slogan ókkol, torika ókkol raikké dé héçe bútore yár agor zeduggún lidar ókkol, ektivist ókkol, koumor murobbi ókkol asé, hítara jenereconoré miras noó de dé, zetodin foijjonto nize así, hétodin nizor átot, mori zaigói baade one hían tarárgín tará tuaiyaré loibou, héndilla nozoriya rakíto, ziyánoré Ruáinggar mustakbel, Ruáinggar nojuwan hén hoitó. Motolob, nojuwan ókkol ehónolla noó, muúntu aibólla. Ehón añára din así, híin así dé hísafe hítarar honó zorurot noó, añára fúrai zaigói baade tará goríbou dé, tarár zorurot dé. Hén hoói maaniré niyoilto, ziyánor zoriya mustakbelolla táigiyói Ruáinggar nojuwan ókkol. Aijjalla, ehónolla noó dé híanor maani uiththó. Ehón UCR or mehénnotor zoriya Ruáinggar jenerecon, nosol ehónolla, mustakbelolla noó, ehón lagedde, ehón zorurot óiye dé. Héndilla aidiyolojire, báfare, nozoriyare bodoliyare Ruáinggar lidar Ruáinggar bútottu foida óibolla bóliyare kucíc hían gorédde hén hoói UCR or boyanottú zana giyé. Yárbaade duniyai bóror bodda hóbor. Aijjar 11 taríkor din íba fura duniyailla bóliyaré saái táikke dé din. Aijja Islamabad, Pakistánor mazé duniyar bodda larái 43 din baade foóilabar muzakarat, hotábattára loi ceasefire negotiation olla bóliyaré larái bon gorí baade ehón boiçók ibá cúru óiye. Goto hailla raitor thaimor mazé Iranor delegation takriban 41 zon loi foijjonto foóñiccé gái. Aijja dinor thaimor mazé Amerikar delegation foóñiccé gái. Amerikar delegationor mazé dozonor uore delegationor member ókkol asé. Ar kiyadot goijjé dé zibá Amerikar Vice President Donald Trumpor zamai JD Vance, ítar matahate aman cántir hotábattára hoibólla ar larái bondor ceasefire negotiationor nozoriya loiyaré boiçók ibá goijjé dé híyano international report. Ar ehón foijjonto Pakistan Islamabador mazé security high alert, yar baade ar international media óti ar Pakistanor mazé asé dé tamam safarati ziín ambassador ókkol asé, iín óti dec duniyai híkka towajju di roiyé. Ar Iranor delegationor mazé yó mustakil zimmadar ókkol asé, ar foreign minister óti ar mustakil tojrubagar ókkol asé. Ar ehón foijjonto hotábattára loiyaré ceasefire ar larái bondor program hoddúr foóñse yián hoói nofaré. Foóila mulakator mazé bic dhoilla dunú torfóttu corot coraiyot ókkol raikké dé híinoré rakíbo. Yar baade ar ehón foijjonto hotábattára taráttu kessú niyóille dé héçe ziín Amerikar delegationor torfóttu zodi Irane nek niyot loiyaré zodi ceasefire hotábattára muzakarat goríbolla saádde óile Amerikar torfóttu yó hotáre age baçáibolla bóliyaré toiyar asé dé yiánoré hoiyé. Yar baade Donald Trumpe kessú hás hídayot ókkoló diyé dé asé, íinoré yó zahér goríbo mitinor mazé. Yar baade Iranor torfóttu yó mustakil corut ókkol asé, ziín yar age lóti di raikké doccán, íinor mazé beggúlun asé dé asé. Héçe bútore ehón zibá muzakarat hotábattára ceasefire solér, Lubnan adde Hizbullah Israilor dormiyanor mazé ehóno mamela ókkol larái ar mizail maramari ókkol solédde asé. Yar baade duniyai ehón saái táikke Pakistan Islamabadottú rezalt ki niyóle de yián. Fúnoiya buzóiya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.